Un jetzt müssen wir uns dringendst Nahrung suchen. Ich weiß grad nicht wo. Weil ich keine Ahnung hab, wo wir grad sind. Wir können jetzt nachschauen. Da müssen wir her. Haben wir zu Bürgerschott. Das war jetzt, ja, relativ eine hartnäckige Verfolgung, aber hat sich gelohnt. Und haben die Mission gleich beim ersten Mal geschafft. Wo fahren wir denn jetzt so mit? Ich hoffe mal, wir verhungern jetzt nicht. So auf die letzten paar Meter. Da haben wir ihn. Geht's denn da rein? Ich kann nicht. Ich bin grad beim Futtern. I'm proud to welcome you to Burger Shot. Pass auf, Umschalt kaufen. I hope you enjoy your meal. Machen wir's einmal ein paar Mal. Sir. Please enjoy your meal. I have enjoyed serving you, sir. Gut. Und jetzt können wir ans Telefon angehen. Moment. Hey, Ken, how you doing? Who is this? It's Carl. Carl Johnson. Hey, Carl! Great! Guys, it's Carl! Great! Fucking great! Fucking amazing! I got a need for an accountant and a sound engineer, and I thought of you and Paul. Fucking amazing! Paul's great with figures, and I'd make a fucking amazing producer. This is fucking great! It's amazing! Yeah, yeah, whatever you say, man. But look, see you soon. Fucking amazing! Ach so. Wir müssen wieder zur Villa, Affe. Und da können wir speichern, hab ich gesehen. Wir müssen echt dringend speichern. What can I say? Wir nehmen mal die Abkürzung. Wobei, Abkürzung ist doch nicht, oder? Ja doch, eigentlich schon. Nur ein bisschen umständlich. So, klang schon. Herum sind wir auf jeden Fall. Hello? Hey, CJ, what's up with you? Are we doing this heist or have you gone soft on me again? Hey, check it. Them fools been shipped out of the Venturas. Salvatore think I'm cool, so it's on. I'll meet you back at the Dragons. Okay, cool. Later. So, irgendwo können wir speichern. Ich weiß grad nicht wo. Ob heraußen oder drinnen. Müssen wir drinnen? Ich schau mal rein. Da können wir speichern. Und jetzt können wir mal zu den Missionen schauen. Go on, go on, come on, come on, go on, go on, come on, come on, come on. Will you please leave yourself alone? Come on, here, come on. Oh, oh, fuck! Oh, you mank mongrel! Oh, sorry. You shouldn't be choking the gecko in the first place. Remember what happened at that gig in Hamburg? That groupie loved it! That wasn't a groupie, that was a roadie. But she had great tits! Man tits. They were man tits. Hey, what happened? Hey, where the sounds at? I dunno, bruv. It all just went. You're fucking shite, you are, P. I can't be held responsible for dodgy gear, all right? Come on, keep it together, man. You can't fuck with us, Flo. Finally, I thought I'd never get through to you. What the... Toreno, is that you? What's happening here? Toreno? Listen, you gotta pull one last string. Hold up, mate. Look, hold up 1 second. Communists at the gate, Carl. I'm tired of this, Toreno. I'm outside. Let's take a ride. Now I'm hearing things. Fuck me. Hey, I gotta get out of here. You got this? Hey, dog, I gotta go hit a marketing meeting. I'ma catch you later. Right, mind how you go, sunshine. Yeah, sweet as. Come on, you having that, Macca? You having that? I'ma die in the eye of the storm. That's my destiny. Well, no invite to the housewarming, huh, kid? I knew you'd come anyway. Yeah, well, that's not important right now. I'll bring you up to speed on the way. Get in. How long is this gonna take? I got my own shit to worry about. Would you like to see your brother this week? Yeah, what can I do? You just gotta steal a military jet off an amphibious assault ship and use it to destroy a flotilla of spy ships. Nothing big. Oh, man, you shitting me. Would I shit you, Carl? There's a boat. All the gear you'll need is on board. I'll keep you briefed as you go. I ain't coming back from this one, am I? Yes, you are. Don't be ridiculous. Here, take this earpiece. Trust me, do as I say. You'll be home for a blowjob and a bologna sandwich. Ja, es klingt wieder nach einer komplizierten Mission. Mal schauen, was uns erwartet. The ship is moored in the Easter Basin Naval Base. Du musst zu dem Schiff. Wo ist denn für ein Schiff? Ja, da ist doch wieder das Militärgebiet, oder? Da. Die werden uns erwischen und bringen uns um. Das da. Sneak in the back without being seen. Once you're on the inside, I cannot help you. Well, can you help me now? Well, no. Actually, no. Moment einmal, wie komm ich denn da rein? Ich glaub, ich muss so schwimmen. Ja, schaff ich das so? Ui, das schaffen wir, glaub ich, nicht. Ich glaub, ein Stückle hätt ich noch mit dem Boot fahren sollen. Vielleicht schaffen wir's doch noch. Finde den Kontrollraum, um die SAM-Abschussvorrichtungen abzuschalten. Ich glaube, einen der Militärjets. Versuche, die Wachen nicht zu alarmieren. Das kann ja heiter werden. Schallgedämpft, das ist gut. Muss ich mal beobachten, wo der hinläuft. Machen wir gleich so. Da waren noch zwei. Wo ist denn der zweite hin? Nimmer da? Ach, da ist er. Tut mir leid, Kollege. Ja, aber wir haben ja so wenig Muni. Was war denn das jetzt? Blendgranaten. Aber wir sollten net leise sein. Wir haben zwar die anderen Waffen auch dabei. Moment einmal. Wo muss ich denn jetzt hin? Affi oder obi? Oder? Ich schau mol da rein. Moment, das kenne mer so mache. Oder net? Dann eben so. Geht ja genauso. Vorsicht. So net, Bursch. Mir kennen eigentlich glei da umgehe, oder? Da is noch einer. Jetzt is er weg. Gut, die sind ausgeschalten. Oder? Klaue einen der Militärjets. Den muss ich jetzt grad noch finden. Wahrscheinlich sind die um, das heißt, wir müssen wieder über die Treppen auf. Oh oh. Die war da draußen, wenn ich mich nicht täusch. Gut, jetzt sind wir da rum halt. Ja, is doch schon einer für uns da, oder? Warte mal, da is doch gar keiner mehr. Oder? Vielleicht sollt man geduckt laufen. Ach so, da vorne steht noch einer. Ist der bewacht? Ach, der ist unten. Ja, Moment einmal. Ich mag da jetzt nicht einfach so springen, nicht, dass wir dann tot sind. Wir müssen nochmal unten rundum rennen. Ja, wenn wir so springen, sind wir womöglich tot. Und können den ganzen Schmarrn nochmal von vorn machen. Pass auf, da ist einer. Ja, jetzt haben wir's geschafft. Welchen nehmen wir denn? Den da? Eigentlich ist es wurscht, oder? Ja, und wie fliegt das Ding? Um Gottes Willen. Mit zwei Fahrgestell weg. Ach so, schießen kann er. Und dran, das kann ich so. Und ja, wie fliegt der denn vorwärts? Indem ich kipp, oder wie? So, gell? Also so ähnlich wie mit dem Hubschrauber. Ich hoff, wir kriegen keine Gesellschaft oder sowas. You see? You see? What did I tell you? It was a snap. Stolen aircraft, prepare to be vaporized. Did you hear that? Prepare to be vaporized. What a bunch of bullshit. Ignore them. They shoot at you, it's an international incident. You're not a British tank, you should be fine. For real? Yeah, well, probably. Now make your way to the flotilla and sink the fuckers. Ja, das ich grad mit meiner wilden Rumballerei. Das war ja noch mit Glück. Einen Treffer haben wir nämlich abgekriegt, aber es scheint keinen schlimmen Schaden hinterlassen zu haben. Gott sei Dank. Jetzt müssen wir grad noch die Spionageschiffe zerstören. Wo auch immer die sein mögen. Also schnell fliegt ja das Ding weg, wenn man mal das so sagen darf. Aber es muss eigentlich eh nicht so schnell fliegen, weil sonst stürzt sie grad wieder ab. Ja, wie viele Spionageschiffe sind denn das? Ach, da unten haben wir eins. Zwei Schiffe übrig. Moment, das muss ich jetzt wieder dran. In die Richtung ungefähr. Im Moment halten wir uns noch ziemlich gut. Ich hau einfach alles drauf, was ich hab. You see? Child's play. Fuck you, Toreno! I never wanna go through this again! I think I'm a Earl! Oh, what a big wine. You want some cheese with that wine? Hey, you were spectacular. You know what? I'm beginning to think my little Carl's a double agent. Ooh. Shut up, Toreno! When you want this thing? What thing? I don't know what you're talking about. You stole it. Got nothing to do with me. I don't know what you're talking about. See you around. Toreno! Toreno! Shit! Fliege mit dem Jet zu dem Flugplatz in der Wüste und lande irgendwo auf der Landebahn. Gut, damit ist wahrscheinlich unser Flugplatz gemeint. Der müsste da aber eh in der Nähe sein. Alter. Aber mit dem kann man relativ, ja gut, steuern. Weil er halt auch nicht so schnell ist wie der Propellerflugzeug oder der Düsenjet. Warte mal. Da unten ist er schon, oder? Genau. Vielleicht etwas da mehr. Moment einmal. Etwas fieri noch. Muss denn das genau da drin sei? Was in den Hangar? Was denn für ein Hangar? Ach, da fieri. Gut. Irgendwie natürlich. So, bissel nach links. Na, Gott sei Dank. Bin ja richtig froh drüber, dass wir das geschafft haben. Und das beim ersten Mal.